Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, kuv zoo siab kuv yuav los muab zaj dab neeg txawv txaus ntshai ntawm no tham pub rau peb tau mloog saum huab saum cua no thiab. Es thov nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws ho ua lub siab ntev nrog kuv koom zaj neej neeg no thaum pib kom txog thaum xaus, seb kuv yuav coj tau nej mus zoo li cas thiab. Twb tau ntau lub xyoo dhau los lawm, ces txawm muaj ib txiv tub nkawd txawm mus ua luam nyob rau ib lub zos kev deb. Kab hais tias mus li thaum sawv ntxov ntawd ces mus txog tom lub zos ntawd yuav luag tsaus ntuj. Ces mam li ho mus ntawm lub zos ntawd rau lwm lub zos ces yog ib tag su kev. Ces nkawd ib txiv tub ntawd nkawd txawm mus ua luam txog rau lub zos ntawd. Ces mus txog rau hauv txawm muaj ib tug niam tais poj laus mob mob nkees nkees tas zog li. Ces nkawd txawm mus muag ntaub muag xov tag, ces nkawd ev ntaub xov tsawg lawm thiab, ces nkawd txawm muag tas lawm ces nkawd txawm ho tsis mus lub zos tom ntej, ces nkawd txawm npaj siab hais tias nkawd mus nkawd rov qab los tsev, es los npaj ntaub npaj xov kom txaus tso mam li rov tuaj mus dua. Ces nkawd txawm los tsev tau ob peb nyuag hnub tom qab xwb, ces tus niam tais poj laus ntawd txawm muaj mob, ces tus niam tais poj laus ntawd txawm tuag lawm thiab. Ces ua cas hnov aub tom tsaug zis los sib haum nyev dua pem dua nrad rau qab zej hauv zos xwb. Ces hmo ntawd los zos hmo los nyuam qhuav pw ntsiag kiag, neeg nyuam qhuav pw ntsiag zog xwb. Ces ua cas txawm hnov qhib kiag lub qhov rooj, ces txawm los phov lauj kaub tais diav, phov phov txaus li ib ob xuab moos ces nws mam li khiav lawm. Thaum ntawd tsis tau muaj moos ces yeej tsis paub hais tias yog tsawg moos li, tab sis kab hais tias nyaj yog li ntawm 12 moos tawm ntawd xwb. Ces ua li cas dhau li ntawd los ces tus niam tais ntawd txawm los heev heev tas zog li. Ces lawv yeej tsis tau luag li, muaj ib hnub ces tus nyab thiab tus tub nkawd nyob hauv tsev, ces tus me nyuam me me txawm ua si nyob rau nraum zoov no thiab, ces tus nyab txawm txov tsoov txhuv tag, ces txawm nqa lub niag vab txhuv tuaj zaum ntawm qhov rooj khaws khaws txhib txhuv. Tus txiv tseem pua phua ncau nyob rau tom tog tsev. Ces cas tus niam nyuam qhuav sawv tsees nqa kiag vab niag txhuv tab tom yuav luag los mus rau hauv tsev xwb, ua cas pom niag niam tais pog laus ntawd zaum tib tug nplaig hlauv leg lwj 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 dub nciab, kua lwj mas nrog zig rau hauv av. Tab sis nws zaum ua ntsais tig rau sab tim phab ntsa lawm ces nws tsuas pom hais tias pom ua ntsais ces pom niag nplaig zoo li ntawd xwb. Ces nws qw tib suab ces tus txiv sawv tsees tom tog tsev los txog ntua hais tias yog ua cas. Ces tus poj niam ces ntsej muag daj rhuv ho yeej hais tsis tau ib lo lus li ces tus txiv thiaj los muab tus niam khawm nkaus ces mam li muab diaj diaj muab zaws zaws ces mam li hnov. Ces tus nyab mam li hais tias yog pom niam pog los zaum li ntawd tog ntawd. Ces tus txiv thiaj hais tias koj lam hais xwb os, nyaj tsis muaj tseeb tiag os, nruab hnub nruab nrig li no na. Ces tus poj niam thiaj hais tias tiag tiag li, nws pom zaum ntawm lub tog ntawd. Ces cas tus txiv thiaj mus saib na ua cas pom ob peb tee ntshav tshiab tshiab nrog rau ntawd thiab. Ces tus txiv thiaj hais tias kav liam ua siab loj txhob ntshai. Ces tus txiv txawm mus saib ib tug yaig los ces lawv txawm hais tias kom ua neeb kho, vim yog niam pog yuav los coj tus nyab ntawd mus ua rau niam pog noj, tsis muaj leej twg ua rau nws noj, nws laus laus lawm, es nws yuav los coj mus ua rau nws noj no ces tus leej txiv txawm hais tias ua li ntawd los mam li no los nrhiav neeb kho no ces, ces tus txiv txawm hais tias no yuav mus tsawv ib thaj neeb es yuav tuaj ua neeb kho tus poj niam no ces tus poj niam txawm hais tias kav liam, txhob maj maj ua, nplej los twb muab ntaus tsis tau tag, tshuav me ntsis thiab, ces kom nkawd mus khee cov nplej ntawd ntaus los tso es mam los ua neeb kho tus poj niam no ces tus txiv txawm hais tias ua li ntawd twb tshuav tsis ntau lawm thiab ces nkawd mus khee ib hnub ob hnub xwb ces twb tag lawm, ces los mam los nrhiav neeb kho tus poj niam. Ces yog li ntawd nkawd ib niam txiv nkawd thiaj li mus pw pem teb ntaus nplej. Ces nkawd ntaus nplej ib hnub tsis tag thiab ces nkawd thiaj pw hmo ntawd ib hmos. Ces tag kis ntawd tus leej txiv hnov nas tshe tshe tim ntug teb ces txawm tias kom tus poj niam ua tshais noj es tus txiv mus tua seb puas laib ob tug niag nas tshe tshe tid los rau nkawd noj tshais thiab. Ces yog li ntawd tus txiv nyuam qhuav nqa hlo rab phom mus kiag tom ntug teb lawm xwb, ua cas tus txiv ntsia tuaj rau tom tus poj niam, cas muaj ib tug poj niam mas hnav rawv ib ce khaub ncaws ho ntoo rawv ib lub phom txoom suab. Cas pheej nyob rawv ntawm tus poj niam ib sab taw txaj nkawd pw, ho tus poj niam mas ua hauj lwm fab fo rau pem rau nrad xwb. Ces tus leej txiv xav xav, tus leej txiv txawm tias cas zoo li ntawd, tus leej txiv tsis tshua tso siab rau tus poj niam thiab. Ces tus leej txiv thiaj li lem fias rov qab los. Ces thiaj los txog ces tus poj niam nug tias cas nws ho tsis mus. Ces tus txiv thiaj hais tias twb yog tsis xav mus es thiaj rov qab los xwb, maj ntaus nplej li ces kav liam, es cia ua tshais tsuag tsuag nkawd noj es nkawd mus ntaus nplej xwb, es seb hnub no nkawd puas tau mus tsev. Ces li ntawd nkawd thiaj ntaus nplej tsuag tsuag tag nrho, tav su kiag xwb ces tag nrho ces nkawd txawm muab cov nplej yaj tsuag tsuag cia, nkawd txawm muab ntim tsuag tsuag cia rau hauv lub txhab. Ces tsaus ntuj kiag xwb ces nkawd txawm los tsev. Nkawd los pw hmo ntawd ces tus poj niam txawm cia li ua kub ua no. Ces tag kis ntawd xwb ces tus txiv txawm tsa tus niam hais tias kom sawv los ua tshais noj. Ces tus poj niam txawm hais tias no no nws zoo li nws kub kub thiab no no nws li. Ces tus txiv thiaj li los nrhiav tsuag tsuag tau qhov tshuaj rau nws tus poj niam haus tag nrho. Ces tus txiv thiaj sawv los ua tshais tsuag tsuag rau lawv noj tag nrho ces tus txiv thiaj li mus tsawv neeb, tuaj ua ib thaj neeb kho tus poj niam rau tag ces cas lawv niam pog ntawd pheej los los tsev, pheej los hem neeg zej zog, nruab zej nruab zog, ua rau cov neeg tsis tau luag li. Mus tom tej teb los xwb los yeej los ntsib, ho nyob hauv zos xwb los tsaus ntuj kiag xwb mas yeej los, yeej tej thaum ces cov neeg hauv zos yeej mus ntsib mus phoom tom tej ntug zos los yog hauv tej plawv zos tib si. Ces lawv ntshai ntshai, lawv tsis tau luag kiag los heev heev tas zog li ces lawv thiaj li txiav txim siab khiav hauv lub zos hauv mus nyob rau lub zos pais ib tav su kev ntawd lawm. Ces yog li ntawd ob txiv tub ntawd txawm npaj siab hais tias nkawd yuav rov tuaj mus ua lag luam dua. Ces nkawd txawm ev ib co ntaub xo tuaj mus ua luam. Ces nkawd txawm tuaj ib hnub tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj rau lub zos ntawd. Ces tus leej txiv txawm xav hais tias no lawv lub zos ntawd los neeg kuj tsis coob heev thiab, tab sis nkawd tuaj txog lig lawm thiab ces cia nkawd pw ntawm lub zos ntawd li txhua txhua zaus es nkawd muag khoom hauv lub zos hauv, tag kis kaj ntug nkawd mam li mus. Tab sis cas thaum nkawd tuaj txog ze zuj zus xwb, cas kev nphob zuj zus ho fab zuj zus, thiab neeg los tsis hnov neeg tham lus, tsis hnov tswb nyuj tswb twm nrov li txhua txhua zaus nkawd tuaj lawm. Ces nkawd txawm tuaj ua li cas tuaj txog ntua ntug zos xwb, tej niag zos mas fab hnyo, ho tej niag txhab ntawm ntug kev ces nroj twb txij duav tag lawm, ntsiag twb to ho txias zias txias to lawm xwb. Ces tus leej txiv txawm hais tias cas tsis muaj neeg nyob hauv lub zos no lawm los yog ua li cas, cas yuav txias zias txias to no xwb, es fab li fab no xwb es puas muaj neeg nyob lawm los tsis muaj. Ces tus tub txawm tias tsis paub thiab os txiv, tab sis cas zoo li tsis pom ib tug hneev nyuj hneev twm, hneev npua hneev aub li lawm es yog li cas. Ces ua cas nkawd txawm mus txog rau hauv lub zos hauv ces qhov twg los fab tag, yeej txij duav txij neeg tag. Ces lub tsev twg los nphob xwb xuav cia xwb, ces nkawd txawm mus txog rau lub tsev nram hav zog. Ces lub tsev nram hav zog no ces yog tus niam tais pog laus lawv lub tsev. Ces cas lub tsev los yeej yog lub tsev ntoo khov kho thiab, ntsaum yeej xwm xwm av, tej taw ntsa tej taw fab khoob khoob lawm thiab. Ho tej daim txiag ces twb pib poob lawm thiab, tab sis tseem muaj tus ntsia thawv ntsia ces nws kuj tsis tau poob kiag thiab. Ces cov nqeeb los yeej to to qhov pom kev dawb vog saum tej lawm thiab, tab sis hnub ntawd ces tau luag pw dua thiab. Ces nkawd txawm mus pw hauv, nkawd nyuam qhuav rauv taw taws, nyuam qhuav ua laib mov tag nrho xwb, ces nkawd txawm hais tias tsis muaj dab tsi noj thiab, ces nkawd lam noj mov qhuav xwb. Ces nkawd nyuam qhuav noj mov tag nrho xwb, ces nyuam qhuav qhau cev pw kiag xwb, ua cas txawm tsis hnov khiav tib tooj tib tooj raws txoj kev nkawd tuaj pem tuaj, ces txawm khiav tib tooj tib tooj los ntsiag kiag rau ntawm qhov rooj lawm. Ces txawm los hnov los khob khob qhov rooj, ho zoo li lub suab hais lus yeej tsis paub li, nkawd yeej mloog tsis tau hais tias yog hais dab tsi li. Ces ua cas qaim qaim hli thiab ces txawm pom khiav dub muaj zoog hla lub niag qhov tsev, khiav dua ntais tom, khiav dua ntais tom, pheej khiav hla li ntawd ncig lub niag tsev ntawd. Ces nkawd tsis tau luag kiag lauj, ces cas hnov ib pliag zoj xwb ces cas tseem hnov suab quaj suab nyiav ntshoo nrooj ntawm lawv tej zos hauv plawv zos tuaj. Hnov nyiav zoj lub tsev, nyiav zoj lub tsev, suab tham lus taug kev dua kev, hnov suab qeej suab nruas cuag dab tsi. Ces nkawd tsis tau luag kiag li. Ces tus leej txiv txawm hais tias kom pw twj ywm xwb es tsis txhob nti tsis txhob ua dab tsi li, es pw twj ywm seb ib pliag yuav zoo li cas. Ces tus leej txiv tuav rawv rab phom, puag rawv rab phom ho tus tub ces pw ntawm tus txiv ib sab, leej txiv ib sab xwb. Ces nkawd ntshai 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 tas zog lauj, nkawd yeej tsis tau luag kiag li ces pw ib chim zoj cas ntsiag lawm. Nkawd xav hais tias ntshe nyaj yuav tag li ntawd lawm xwb. Ces ua cas tib pliag zoj xwb ces cas lub qhov cub ntshaus zog xwb. Ces tus tub txawm tig los mus ntsia kiag rau ntawm ib sab ntug cub cas pom tib tug pog laus ho lwj li lwj nplaig laus leg ntsej muag phaws vaws zaum ntawm sab ntug cub ntawd, kua ntshav mas nroj zeg xwb. Ces tus tub txawm qw tib suab ces tus txiv sawv tsees los tus txiv tias ua cas? Ces tus tub tias niag dab tuag nyob ntawd os. Tus txiv txawm sawv tsees los hais tias nyob qhov twg? Ces tus tub txawm hais tias zaum ntawd los ntawd tab sis cas tsis pom lawm. Nkawd ntsia qhov twg los tsis pom kiag, ntsia twb to xwb. Ces cas tus leej txiv txawm hais tias kom rov qab pw twj ywm, twb muaj leej txiv nyob ntawd. Ces cas pw tib pliag zoj xwb ces txawm hnov lub niag suab hais lus luj loos luj loos ho yws daws dos yws daws dos nraum zoov tuaj, tab sis mas yeej mloog tsis tau hais tias yog nws hais dab tsi li. Ces yog li ntawd nkawd txawm pw mloog mloog ib pliag zoj, ces kab hais tias noog daj quaj zoj zaws pom kev dawb vog ntawd lawm lauj. Ces txawm hnov lub niag suab ntawd txawm hnov deb zuj zus deb zuj zus taug kev pij pij poog poog dua puag pem ncauj ke lawm. Ces nkawd pw ua tiag pw ntawd ib hmos kaj ntug ntawd ces pom kev dawb vog ntawd xwb ces tus leej txiv txawm hais tias kom nkawd mus, tshuav qhov qub mov thiab ces muab kaus ntim tsuag tsuag rau hauv lub hnab es nkawd pais. Ces yog li ntawd tus tub txawm hais tias wb yuav mus tom hauv ntej los wb yuav rov qab. Ces tus leej txiv hais tias txawm li cas los tsis tau luag lawm ces twb tuaj txog deb deb lawm tab sis tsis tau luag li ces cia nkawd rov qab xwb es ntshe yuav zoo dua. Mus los tsam lwm hnub los ces nkawd ho tsis tau luag lawm thiab, ces kav liam cia nkawd rov qab. Ces yog li ntawd nkawd thiaj rov qab los lawm ces twb los txog tsev ces lawv mam sib noog sib noog tau ces thiaj li tham qhia hais tias tus niam tais pog laus thaum nkawd tuaj mob mob ntawd nkawd mus tau ob peb nyuag hnub xwb ces nws txawm tuag lawm, es ua ua dab los hem lawv tsev neeg thiab hem zej zog. Es cov neeg tsis tau luag nyob hauv lub zos hauv ces lawv thiaj li tau tsiv tag khiav tag lawm. Ces tus niam tais pog laus no thiaj niaj hnub niaj hmo los nrhiav lawv tsev neeg. Ces nkawd nyuam qhuav mus ntawd ces ntshe nws xav hais tias yog nws tsev neeg thiab nkawd tseem ho mus pw ncaj rau hauv tsev niag Hmoob ntawd thiab ces nws thiaj li los ua li ntawd rau nkawd xwb. Es tej zaum tsuas yog tshuav tus xyw, huab tus xyw lawm xwb no ces nkawd ob txiv tub ntshai ntshai ces los txog tsev thiaj li los muab nqaij muab npua hu nkawd plig tag, ua neeb kho tag rau thiab ces nkawd kuj los ho los nyob ntsiag to lawm thiab kuj ho tsis muaj dab tsi lawm thiab. Zaj dab neeg ntawm no los tsuas yog kuv tham raws li tus muab tuaj xwb thiab. Es txawm kuv hais tau zoo li cas los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es peb mam ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj tshiab tom ntej no. Ua tsaug ntau.